Herkese merhaba, ben Özgür. Bağımsız bir girişimciyim. Bugünkü konum sizsiniz. Sizinle biraz sizin hakkınızda konuşacağız. Nasıl bir kısır döngünün içerisinde olduğunuzu, hiç anlamadan nasıl bir fare çarkının içine döndüğünüzü ve bundan nasıl kurtulacağınızı size anlatacağım. Tabi şimdi hemen videoyu kapatabilir ve her şeye kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Ya da 10 dakikanızı bana ayırıp bundan sonra hiçbir şeyin bir daha eskisi gibi olmamasını sağlayabilirsiniz. Her zaman olduğu gibi bugünden sonra da tercihlerinizi yaşamaya devam edeceksiniz. Ama başlamadan önce cevaplamanızı istediğim 3 çok önemli soru var. Bunlardan birincisi, şu anda istediğiniz, sevdiğiniz işi yapıyor musunuz? Yoksa yapmaya mecbur olduğunuz işi mi yapıyorsunuz? Doğru cevabı bulmanız konusunda belki size şu şekilde yardımcı olabilirim. Eğer maddi olarak çok iyi durumda olsaydınız, mesela piyangodan iyi bir ikramiye kazansaydınız yarın işe gider miydiniz? Bu arada cevaplarınızı kimseye söylemek zorunda değilsiniz. O yüzden doğru cevap verebilirsiniz. Gelelim ikinci soruya. Gelecek 10 yıl içinde istediğiniz yaşam tarzı için gerekli olan parayı kazanabilecek misiniz? Bunun için çok düşünmeye ve hesap yapmaya gerek yok. Şu anda yaptığınız işi 10 yıldır yapan kişilerin yaşam tarzlarına bakın. Eğer bu gördüğünüz yaşam tarzı hoşunuza gidiyorsa hiç düşünmeden yaptığınızı yapmaya devam edebilirsiniz. Üçüncü soru. Herhangi bir sebepten dolayı bugünden itibaren 6 ay çalışamayacak durumda olsanız, zorunda kalsanız, bu süreçte ailenizin refahını korumaya devam edebilir misiniz? Bunun sebebi sağlık, işten çıkarılma, kaza gibi birçok kötü senaryo olabilir. Sebep önemli değil. Önemli olan bu süreçte geçiminizi sağlayabilir misiniz sorusunun cevabı. Benim başıma öyle kötü senaryo gelmez demeyin. Neden? Çünkü hiçbir kaza planlanarak yapılmıyor. İsterseniz videoyu durdurup biraz daha ciddi olarak düşünüp kendinizi sorgulayabilirsiniz. Eğer bu sorulardan bir tanesine bile hayır cevabı verdiyseniz birazdan anlatacaklarım tam olarak sizi ilgilendiriyor olabilir. Eminim şu anda izleyen birçok kişi benim zaten durumum iyi bir işim var, yol, yemek, sigorta, ikramiye alıyorum ve iyi bir kartvizit sahibiyim diyor olabilir. Sizi çok iyi anlıyorum ama kastettiğim şey bu değil. Kastettiğim şey finansal özgürlük. Yani maddi olarak hiç kimseye ya da hiçbir kuruma bağlı olmamak. Yani aslında tam olarak sizin de istediğiniz şey hakkında konuşuyorum. Çoğu insan her zaman daha fazla nakit, daha iyi bir araba, daha büyük bir ev, çocukları için daha iyi bir eğitim, daha iyi bir tatil, daha çok boş zaman, daha yüksek standartlarda bir yaşam ve bunun gibi birçok şey için hem çalışır hem yatırım yapar. Ama çok önemli bir nokta var. Herkes bunları istemesine rağmen insanların sadece %10'luk bir kısmı bunlara sahip olur ki bu çok iyimser bir tablo. Kalan %90'lık kesim hiçbir zaman daha fazlasına sahip olamaz. Peki neden? Herkes daha fazlasını istemesine rağmen neden sadece %10 istediği hayatı yaşıyor? Ve neden %90'lık kesim hiçbir zaman daha iyisine sahip olamaz? Sizce sorun nerede? Geri kalan %90 nerede hata yapıyor olabilir? Bence sorun şu. Bugüne kadar öğrendikleriniz, belki de öğrenemedikleriniz ve en önemlisi olaylara bakış açınız. Finansal tavır konusunda tüm bildiklerinizi gözden geçirmeniz gerekiyor. Yeni bir bakış açısına sahip olmalısınız. Hayata baktığınız pencereyi değiştirmeniz gerekiyor. Günümüzde birçok kişi sorunlar büyüdüğünde hayatından, gidişattan, ekonomik durumundan, bindiği arabadan, yaptığı tatilden, maaşından memnun olmadığında ve bir şeyleri değiştirmek istediğinde önce mesaiye kalıyor, yetmiyor, ek iş yapıyor. O da olmuyorsa en son işini değiştiriyor. Halbuki çözüm bu değildir. Asıl sorun işinizde değil. İş değiştirmeniz çözüm olmayacak. Eğer bakış açınızı değiştiremiyorsanız muhtemelen 6 ay sonra yeniden iş aramaya başlayacaksınız. Problemin temeli iş hayatına olan bakış açınızda ve değer yargılarınızda. Her şey tamamen bununla ilgili. Şimdi size nasıl bir kısır döngünün içinde olduğunuzu, hayata, ekonomiye, değerlere nasıl bakmanız gerektiğini, çarkın dışına nasıl çıkacağınızı adım adım anlatacağım. Bu aşamaya kadar dinlediyseniz bundan sonra sesi biraz daha açmanızı öneririm. Başlamadan önce size bir iyi bir de kötü haberim var. İyi haber. Bu videoyu izledikten sonra neler yapmanız gerektiğini öğrenmiş olacaksınız. Ki daha önce bu anlatılanları öğrenen ve uygulayan bir sürü insan var. İlk öğrenen siz olmayacaksınız. Hatta bunları anlatan ilk kişi de ben değilim. Kötü haber ise bundan sonra bilmiyordum, haberim yoktu, duymadım diyemezsiniz. Çünkü birazdan her şeyi öğreneceksiniz. Gelelim konumuza. Herkes bir şekilde çalışıyor, para kazanıyor. Muhtemelen sizin de bir işiniz var. Bazı kişiler doktor, avukat, bazı kişiler bir yerlerde memur, kimisi ise bir fabrikada işçi, bazıları borsacı, bazıları da ışıklarda su satıyor. Ekonomistler tüm kazanç modellerini iki ayrı nokta toplamışlar. Aktif gelir ve pasif gelir. Aktif gelir emek ve zaman tabanlıdır. Yani emeğinize karşılık çalıştığınız süre kadar para kazanırsınız. Yani ne kadar çalışırsanız o kadar kazanırsınız. Pasif gelir ise zamandan ve emekten bağımsız olarak para kazanacağınız anlamına gelir. Yani aktif olarak çalışmasanız bile para kazanmaya devam edebilirsiniz. Daha iyi anlaşılabilmesi için tabloyu biraz daha detaylandıralım ve 4'e bölelim. Bütün dünyada tüm işler 4 farklı kazanç modeline ayrılır. Bunlardan birincisi
maaşlı çalışanlar. En büyük grup budur. Burada kastedilen tüm maaşlı çalışanlar. Doktor, mühendis, üst düzey yönetici ya da vasıfsız işçi olması mühim değil. Haftalık ya da aylık alan tüm maaşlı çalışanları kastediyoruz. Buradaki kişilerin en önemli değer yargıları sosyal güvenceli bir iş ve garantili maaştır. Ama şöyle bir durum var. Ne uzarsınız ne de kısalırsınız. Gelirinizi arttırmak neredeyse mümkün değildir. Bu gruptaki çalışanlar daha çok kazanç elde etmek için daha çok diploma gerektiğine inanmışlardır. Halbuki günümüzde maddi özgürlüğün diploma ile bir ilgisi yoktur. Hatta genellikle çoğu diploma sahibi kişi hiç diploması olmayan birileri için çalışmaktadır. Ve birçok kişinin umut kaynağı olan üniversite hiçbir şeyin garantisi değildir. Üniversite mezun olup yıllarca iş arayıp bulamayan, sonunda da okuduğu okulun uzmanlık alanından farklı işlerde çalışan tanıdıklarınız olmuştur sanıyorum. Diyelim ki sizi tatmin edecek bir iş buldunuz. Ama bu sefer de günümüzde işten çıkarmalar ve işsizlik sürekli artıyor. Yasal düzenlemeler sürekli işverenin lehinde oluyor. Emeklilik yaşı sürekli artıyor. En önemlisi Endüstri 4.0 yani 4. sanayi devrimi yani yapay zeka artık kapıda geliyor. Bu da demek oluyor ki artık sizin yerinize düşünüp hatasız karar veren makineler olacak iş hayatında. Yani hiçbir alanda size gerek kalmayacak. Bu sebeplerden dolayı da işsizliğin boyutu her geçen gün artmaya devam edecek. Tüm bunların yanında günümüzde birçok insan başkalarının yanında çalışması için programlanıyor. Okullarda hiçbir zaman girişimcilik ve yaratıcılık üzerine eğitim verilmiyor. Tüm eğitim sistemimiz, burada eğitim sistemini tartışmayacağız. Sistemin içerisine ara eleman yetiştirmek üzere programlanmış. Sistem nedir diyecek olursanız küçük bir örnekle açıklamaya çalışayım. Biliyorsunuzdur, önceden kölelik sistemi vardı. Sahibiniz size yatacak bir yer ve yemek verirdi. Bunun karşılığında da siz ölünceye kadar tüm zamanınızı ve iş gücünüzü kullanırdı. Bu size bir yerlerden tanıdık geliyor mu? Günümüzde de sadece yaşayabilecek kadar maaş alıp günde 12 saat hatta daha fazla mesai yapan insanlar tanıyor musunuz? Bunun adına modern kölelik diyorlar. Sonuç, onca şeye katlanıp 30 yıl boyunca çalıştıktan sonra 30 yıl boyunca size yetmeyen paranın yarısıyla emekli olacaksınız. Belki o kadar şanslı bile olamayabilirsiniz. Çünkü emeklilik yaşı ve bir insanın yaş ortalaması neredeyse aynı. Gelelim ikinci bölüme. İkinci bölüm işletme sahipleri. Kastettiğimiz işletmeler küçük ve orta ölçekli olan işletmelerdir. Bu grupta yer alan kişilerin en büyük motivasyonları ise kendi işine sahip olmak ve başkası için çalışmamaktır. Pazarda limon satsam bundan daha iyi diyen kişileri duymuşsunuzdur. Tam olarak bu grubun insanlarını temsil ediyorlar. Modern bir köle olmaktansa kendi işinin patron olmak kesinlikle çok daha iyi ve keyifli bir seçenek. Tabi yatırım maliyetlerini karşılayıp kira, stopaj, gelir vergisi, bununla birlikte bir sürü dolaylı vergi, elektrik, su, bağkur, elemanlarınızın maaşları ve sigorta giderlerini ödeyebilirsiniz. Ve piyasada sizden daha büyük olan işletmelere karşı rekabet edebilirsiniz. Ama bu saydığım maddelerden bir tanesine bile dayanamazsanız aldığınız risk ailenizin o zamana kadarki tüm birikimlerini yok edebilir. Ve bunun bedelini çok pahalı ödeyebilirsiniz. Eğer kendi işinizi kurduktan sonra her şey planlandığı gibi mükemmel derecede güzel ilerlerse ve gerçekten iyi bir kazanç sistemi oluşturabilirseniz aileniz kesinlikle çok iyi bir hayat yaşayabilir. Ama burada sizin için pek de iyi olmayan bir haberim var. Kazandığınız paraları harcamak için hiçbir zaman vaktiniz olmayacak. Çünkü sisteminizin devam etmesi için işinize ara veremezsiniz. Sürekli çalışmak zorundasınız. Hayatınız boyunca en fazla birkaç günlük kaçamaklarla tatil yapacaksınız. Onun haricinde sürekli işinizin başında olmak zorundasınız. Eğer şu ana kadar bahsettiğim gelir gruplarından birisine dahilseniz, yani sol taraftaki değer yargılarına göre yaşıyorsanız, şu anda ne iş yapıyor olursanız olun hiç fark etmez. Eğer bir gün çalışamayacak durumda olursanız para kazanamazsınız. Faturalarınızı ödeyemezsiniz. Ailenizin ve çocuklarınızın refahı için, hatta geçimi için gerekli olan koşulları sağlayamazsınız. Peki her şey hep mi kötü? İyi hiçbir şey yok mu dediğinizi duyar gibiyim. Tabii ki var. Şimdi tablonun diğer tarafına bakalım. Gelelim 3. gruba. Bu gruptaki kişiler büyük işletme sahipleridir. Holdingler ve daha büyükleri. Gerçekten büyük yatırımcılardır. Yanlarında en az 300-400 kişi çalıştıran yatırımcılar. Bu yatırımcılar hiç çalışmazlar. Çalışması için zeki ve akıllı insanları iş alırlar ve sadece başkalarının çalışmasıyla para kazanırlar. 4. gruba baktığımızda ise bu kişilerin belli başlı bir işleri yoktur. Onlara ne iş yapıyorsunuz diye sorduğunuzda çok net bilindik bir cevap alamayabilirsiniz. Bu gruptaki kişiler sadece parayı çalıştırırlar. Paranın çalışmasıyla para kazanırlar. Hiçbir iş yapmazlar. Sadece tatil yaparlar. Yılın 12 ayı her gün. Herkes için bunun kulağa hoş geldiğini biliyorum. İşte biz buna pasif gelir diyoruz. Para kazanmak için hiçbir zaman çalışmak zorunda olmamak. Dünyadaki insanların sadece %5'i bu gruptadır. Fiziksel olarak hiçbir zaman çalışmazlar. Geri kalan %95 ise sağ taraftakiler hiçbir zaman
çalışmasın diye çalışırlar. Bu da herkes için en rahatsız edici gerçek. Peki siz ne yapabilirsiniz? Gelir modelinizi nasıl değiştirebilirsiniz? Bunun bir yolu var. Eğer büyük yatırımlar yapacak ve parayla para kazanacak gücünüz yoksa, bu kısma dikkatinizi çekmek istiyorum, önemli. Eğer büyük yatırımlar yapacak ve parayla para kazanacak gücünüz yoksa bile gelir modelinizi sol taraftan sağ tarafa taşıyabilirsiniz. Bunun bir yolunu biliyoruz. Ama bu yol bir gecede zengin olabileceğiniz bir yol değil. Kurulum sürecinde ciddi bir disiplin gerektiriyor. Ayrıca size haddim olmayarak bir tavsiyede de bulunmak istiyorum. Eğer bir gecede zengin olacağınızı söyleyen biriyle tanışırsanız oradan hemen kaçarak uzaklaşın. Muhtemelen elinizdekileri de almak istiyordur. Biz size burada bir işten bahsetmiyoruz. Bu bir iş teklifi değil. Size bahsettiğimiz şey tam olarak bir fırsat. Sizin ve ailenizin ve çocuklarınızın hayatlarını baştan sona değiştirebilecek, torunlarınıza miras olarak bırakabileceğiniz bir fırsat. Yanıtlamanız gereken soru şu: sistemin içinde sıkışıp kalmaya devam mı edeceksiniz? Yoksa kendinizin ve ailenizin hayatı için farklı bir şeyler mi yapacaksınız? Bu bir piyango bileti değil. Matematiği olan, açıklanabilir ve anlaşılabilir basit bir planımız var. Ve size bu planın tüm detaylarını anlatabiliriz. 2 üniversite bitirmiş olmanız ya da ilkokul mezunu olmanız önemli değil. Her ortalama insanın uygulayabileceği kadar basit bir plan. Bundan sonra yapmanız gereken tek şey sadece plana uymak ve adımları takip etmek. Tabii ki bu plan için kesinlikle kusursuz ve mükemmel diyemem belki. Ama garantisini verebilirim ki yeryüzündeki en işe yarayan plan. Eğer bir şeyleri değiştirmeye karar verip 3. ve 4. gruba geçiş yapabilirseniz 1. ve 2. grupta yaşayanların asla tahmin bile edemeyecekleri bir hayat yaşayabilirsiniz. Evet dedikten sonra kesinlikle yarın başka biri olarak uyanmayacaksınız. Ama bugün bir şeyleri değiştirmeye karar verirseniz yarın bazı şeyler değişmeye başlayacak. Harekete geçmek için de bir şeylerin yoluna girmesini bekliyorsanız beklemeyin. Çünkü yoluna girmeyecek. Beklemekle yoluna girecek olsaydı zaten bugüne kadar bir şeyler düzelmeye başlardı. Siz değişmeden koşullarınız değişmeyecek. Eğer bir şeyleri değiştirmeyi düşünüyorsanız ve az önce dediğim noktalardan ilginizi çekenler var ise daha detaylı bilgi almak için bu videoyu izlemenizi sağlayan kişiyle kontak kurun ve bir sonraki görüşme için randevunuzu netleştirin. Benim şimdilik size bahsedeceklerim bu kadar. Artık bitiriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hayatın içinde olun. Görüşmek üzere.